Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler. Zevkle. Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim. انت هاليوم the day is over. Sorun değil. Zevkle. Emrinizdeyim.
ha terminado. Ne istersen. Sorun değil. El يوم ha terminado. Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur. Ne istersen. Emrinizdeyim.
Anlaştık. Yeniden. The day is over, el día ha terminado. La journée est... Gelişmeniz gerek. Sadece rahat patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız. Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda. Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim. Zevkle. Hemen geliyorum. Ne istersen. Sorun değil. Inter اليوم the day is over terminado la journée est
sizdeyim. Tabii ki. Sorun değil. انت هاليوم